Baka selama aku ke sekali tu datai baru ngagai RRPK kitai tu. Laban deka nampung ensera Menteri Adi Mali Tebuka pantang belulang Mali Telenga berengkah ari tusun ti ke 11 sekali tu. Kita udah ninga ba tusun ti ke sepuluh. Menteri Adi tu tadi udah datai ba menua Burung Geruna. Burung Geruna tu ku jerita orang tadi diau dalam darung ka dalam bendar. Jalai sida tu nya kira ke ti baka kitai mensia berumah dia meh sida iya besarang dia semua laban sida nya ke burung deh. Jalai lebuh menteri adi datai dia tadi iya nyau belalai ba selepak batu. Iya ngiga jalai bekeni ku jalai iya ka nyumpit tauka munuh burung geruna nya tadi. Jalai nyau ke pepuas iya ke gining-gining iya penyu tetemu ke endur ke manah alai iya nya ngelaban burung geruna nya. Jalai ari nya tadi iya belindung ba batu, ari nya iya berengkah nyumpit burung geruna nya. Mayuh burung geruna nya nyau ensayar-ensayar labuh udah ke disumpit iya tadi. Nyau beketepak ku jerita sida nya labuh parai. Nyadi terubah laban burung nya ke bukai tadi enda nemu nama kebuah sida nya tak labuh-labuh baka nya. Kumbai sida terjun ngapa meh nya. Nyau ke lama-lama baru sida iya tadi peda ke laja au ninga laja nya tang ngenyia semiup-semiup mansa sida iya. Bala sida burung nya pen mayuh udah parai. Dia sida sekeda lalu ngenung beratika hari ni penatai laja nya tadi. Nyau udah nya bala sida nya penyu mayuh semayuh parai deh. Nya alai nyau kelama-lama deh nya tadi dia deh burung geruna nya. Lalu nguji ngiga sapa orang ke nyumpit sida iya. Nyau ke lama-lama sida ke bekegining ke iya tadi nya baru sida iya tepeda ke orang nyumpit sida nya tadi. Dia bala sida iya lalu bekesebar udah nya mansang ngagai menteri adi tadi lalu nyambar ke iya. Tang disambar sida nya tadi enda entu datai. Laban iya ke belalai ba serepak batu. Lalu burung nya tadi enda ulih telama enda nya enda ulih tama ngagai selepak batu nya laban burung tu besai deh jauh besai ari menteri adi empu. Sepi diri enda tesambar ke iya. Udah ke belindung ba selepak batu nya tadi, sida perlu ngetik ke bulu sida iya. Nya meh ku jerita nyu ngenjing merengung-merengung ba peneras bulu sida nya tadi. Bisi ga kena tubuh menteri adi tang mayuh agi ke salah. Haa sepi utai senya tadi dia menteri adi tu. Lalu ni ke kenu iya nih ngagai batu sigi iya ke besai nya tadi lalu bediri dia iya empu deh nanam diri ba batu nya tadi. Sumpit udah dilengka ke iya. Nyadi diatu iya nya tadi besenyata ka pemalu temaga iya nya aja. Oh meda anak mensia nya tadi udah ayan nyu degi-degi bediri ba batu nya tadi dia deh burung geruna nyu besilih-silih nyamar ke iya. Menteri adi endang tak bediri chegit-chegit dia nanam diri ngedar ke pemalu temaga nya tadi. Nama deh nya meh. Benung burung nya tadi ke nyau semak deka mantuk iya lalu dipejau iya ngena pemalu nya tadi. Burung nya ke kena palu iya menyut pelanting memagang. Mayuh bendar burung nya ke udah parai dipalu iya. Iya empu pen bisi ga bakal sebelah tubuh iya. Nya meh lebuh iya ke ba nya tadi tubuh tudah tuai laban darah iya nyau mayuh enda ari abi bakal ke di samar ke burung geruna nya tadi nyu mirah tubuh iya balut darah iya empu. Amat bebendar meh iya bamuk ngelaban burung geruna nya. Barang kena ulih palu iya lalu mantuk tubuh iya sereta minsai ke iya. Sida bukai nya tadi seruran nyumpit iya ngena bulu sayap sida iya. Taja kaban burung geruna nya bangat ngemayuh nya ngelaban iya, tang iya endang enda surut mimit. Kapa ke ngasuh iya surut, enda te ngasuh iya berani agi ngelaban sida nya tadi. Mayuh bendar bangkai burung geruna nya udah parai. Sema jaku. Penyu tinggi agi ari nama nya. Pemayuh tugung nya tadi semak iya dia. Betegaring semak batu alai ke bediri nya tadi. Nya meh iya anang enda berindik ba batu agi kenu bejerita ti nya berindik ba tugung bangkai burung geruna nya laban nya udah mayuh endar. Tang jenak deh pemesai bangkai burung geruna nya siku-siku ngejung baka bangkai kerbau pak pemesai sida nya tadi. Aaa nyau kelama-lama udah nya tadi dia deh tudah menteri adi nyu mansa ikak alah deh tulang. Nyau kepuas iya ke ngelaban sida nya tadi sida iya lalu tepeda. Ka siku orang datai ari langit nya entap diri semak iya dia. Orang nya tak ngenjing terang gamal dipeda iya. Lalu darung nya tadi nyu berupai tampak kena pandang kelemayang orang nya. Oi menteri adi, ku orang nya ngangau ke iya, aku tu iya terendak bunga jerami ke pereti tau ajih. Endo tangkung puchung penguji ke berati sinu kasih. Uji nuan malik kitu ke dulu ngagai aku pia deh, ku endo iya terenak bungai jerami iya tadi. Nyadi endo terenak bungai jerami nya anak sempandai reti nya menyadi menteri adi empu. Tang indai seduai anak sama. Indai iya terenak bungai jerami nya orang langit lalu indai menteri adi nya tadi orang di tanah. Indu nya enda madah kediri menyadi iya, iya semina bejaku, Aku rindu bendar meda pemerani nuan menteri adi. Nya deh ketegal pemerani nuai nya kebuah aku ke datai kitu keh. Aku tu ka nyaup nuan barang ke naka ulih aku. Pia ku indu nya bejaku enggau iya. Tu terabai nuan beri aku ambi tu kena nuan ninding diri ari sumpit bulu burung geruna nya. Pia deh ku endu terenak bungai jerami nya tadi. Menteri agi gaga bendar meda iya terenak bungai jerami nya bisi datai nulung iya. Udah iya ngambi terabai nya tadi, iya lalu mansang baru belaban enggau burung geruna iya ke benung betekindang deka nyambar ke iya. Nya alai diatu laban iya udah bulih terabai diberi indu menyadi iya nya tadi dia diberurung geruna nyu enda tebintih ke iya enda tesambar ke iya nyu enda tesumpit ke iya agi neh laban terabai nya tadi nyu ngelindung iya. Au nya kelama udah nya tadi burung nya mansang mimit semimit. Nama bisi datai dia lalu parai ga tepantap iya ngena ilang. Ukai semina indu tang enggau anak burung nya tadi pan abis ke dibunuh iya. Siku pan nadai ke sida nya agi digalau iya. Semua telu burung nya abis dipangka ke iya magang-magang dipechah ke iya dah. Lalu semua sarang sida tadi abis dikusai ke iya. Udah bekau nya tadi, semua menua ngelingi pulau nya lantang alai orang diau laban sida iya enda agi siga burung geruna. Nya meh Menteri Adi nya tadi ku jerita udah ke belaban enggau burung nya balat enda ari iya bakal. Tang abi iya lalu suman sereta udah diubat iya terendak. Bungai Jerami nya tadi. Iya lalu mulai kediri ngagai menua bebendang aur tulang unsut jerenang linsu mansau. Iya lalu madah ngagai buga tuai kelia madah ke bala burung geruna nya udah abis tebunuh iya magang. Datai din nadai mega jaku buga laban semua utai nya tadi sigi amat magang. Ya, nya alai kitai ngelengka ka ba genteran iya ke nya ke alai menteri adi tu tadi baru udah belaban enggau burung geruna. Burung geruna pan abis ga mati dijamah iya. Nyadi buka tuai kelia penempa sangga nyabur simpung ngembuan peputan lama saum peda nguaka bunsu sereganti nya orang berani mati nyambut panggau dulang. Tunyu mupuk tusah ati dia berundingka menteri adi laban semua pengawa ke berat Iya ke dasuh iya gaga tadi ulih dikereja Menteri Adi Memagang. Nya alai serak tu iya berunding deka ngasuh siku nya ngereja pengawa siti agi. Tah nama pengawa nya agi neh. Pengawa siti tu kenu ku iya ke serak tu nya jauh amar agi ari sida ke udah dikereja iya ngelama tu. Berapa macham pengawa ke udah dikereja menteri adi agi ingat kita. Nyadi di tengah puak tasik luar di bisi pulau siti ke benama Pulau Ai Beranti Tujuh Nanga Ulak Bebatak Ulai Merejawa. Pulau nya tampak rita jalai nama laban tanah dia tanah endur orang ngidup kediri. Mayuh bendar menua dalam pulau nya lalu siti tu iya ke benama menua Ambun Nyanggau mayuh agi mensia nguan dia. Nyadi nama pengulu sida iya di menua nya tadi Juntan Jamban Begilik enggau Menira Tasik. Nyadi pengulu Juntan Jamban Begilik tu mayuh bendar nembiak. Lalu sida nya tadi enda sigi pemulih utai nya alai bela bisi reta magang. Nambah ke nya ga sida iya beberita landik nyumpit enggau numbuk ke sangkuh. Nya alai sida iya pemegi bendar lalu rindu bejalai bekereja dalam menua bukai. Lebuh ke bejalai nya sida iya keran ati gawa nulung orang endang kempung menua nya tadi iya ke endur alai sida iya gawa tauka diau bejalai nya tadi. Nyadi dulu kelia deh bisi antu gerasi siku iya ke mangah bendar diau dalam pulau nya. Nama antu nya tadi gerasi entung tanah ngunyah enda berempang. Tubuh iya baka mensia tang diatu besai tinggi lalu pala iya baka chapi. Tiap-tiap taun iya nya tadi enda tau enda dipiringka ngena indu dara tujuh iku enggau orang bujang tujuh iku ka ke pemakai iya. Ti enda diberi piring nyampau nya antu gerasi nya ku jerita sigi ngamuk iya sebelah menua dia ngiga orang ke dempa iya. Nyau ngelama nya tadi antu gerasi tu tadi. Parai ke anu deh bunuh orang bujang siku ke benama Engga Raja Jawa tedung begupung di Pulau China. Engga Raja Jawa tu ditulung indu dara siku iya ke benama Endu Dara Satu datai ari Munggu Madang Penyau tau kai perau indu penchalang. Iya tu anak dara Pengulu Juntan Jamban Begilik engga Menira Tasik. Ketegal gerasi ke jai nya udah parai lalu nadai agi ngachau orang di menua nya, nya mai pulau ai beranti tujuh nanga ulak bebatak ulai merjawa nya tadi nyau bangat tampak enda rita neh nyentuk ke sehari tu, ku jaku orang. Nyadi. Pengulu Juntan Jamban Begilik enggau Menira Tasik tu. Iya tu tadi betuai ke orang di langit din ukai mina betuai tang meh lalu nyembah orang siku ke benama Siring Labung Mas ke megai kuasa atas semua tasik. Nya kebuah pengulu tu tadi keran bendar deka nemu pasal semua tasik. Iya tu meh terubah kitai mensia bisi bala pengayau iya ke landik bamuk ba ai tasik dia. Nyadi sekali Pengulu Juntan Jaban Begilik tu nyampi ngangau ke Petara Siring Labung Mas lalu minta iya nya tadi ari bisi siku jelu iya ke manah dikena ngaga piring kena nyembah Petara nya empu. Enda berapa lama udah iya nyampi, lebuh iya bediri tebing tasik peda iya tak natai chapi siku pansut ari dalam ai tasik semak iya dia. Jelu nya manah mah bendar rama lalu bulu iya tadi burak nyelepu sereta bekilat. Maya nya kelia nadai chapi bukai sebaka enggau gamal iya. Tanduk enggau tunjing iya ngenjing bekilat kena panchar mata panas. Ati pengulu nya gaga bendar lebuh iya meda chapi nya tadi. Lalu dibai iya pulai ngagai rumah iya empu. Jelu nya jinak endar ga sereta mereti. Iya lalu digaga ke orang kandang siti manah kandang nya manah bendar ku cherita. Ba semak rumah pengulu nya empu. Nya alai pengulu nya lalu ngasuh orang ngiga rumput ke alus sereta bau wangi. Ukai ke rumput sengapa, alus pen ti rumput sengapa enda bah diterima pengulu nya tadi. Awak ke dempa chapi nya kenu. Udah nya iya lalu milih orang dua iku Iya kendang teleba nyaga sereta landik ngintu chapi. Seduai nya dasuh iya ngintu nya manah awak kena sakit meh iya. Awak kena pedis enda semua meh nya. Lalu dasuh iya meresi jelu nya tiap-tiap hari. Pengulu nya rindu enda ari bayam chapi nya. Lalu tiap-tiap hari iya bejalai ngagai kandang meri jelu nya rumput lalu murus-murus belakang iya. Laban ati pengulu tu ke gagit sereta angkun ke chapi nya, jalai iya mansang sayau lalu tusah ati ngenang iya ke deka dibunuh ke piring. Hari pan nya udah datai ga, maya alai munuh chapi nya piring, tang di ati iya nya tadi mansang sayau sesayau ke jelu nya. Dia iya lalu berunding ngiga jalai bukai enda munuh chapi nya. Laban ati iya bangat sayau bendar ke nya. Lalu enti jelu bukai dibunuh kena nganti nya, sama ga sepaka pia ke runding iya, sama ga piring pia ke runding iya nya tadi. Ya, nya alai asai sepi aku umbas ga endur kitai ngetu ditu ninga ka Menteri Adi Mali Tebuka tu pantang belulang Mali Telenga kitai nyudah datai ba tusun ti ke belas ti ke 11. Nyadi udah tu kitai ninga ba tusun ke 12 ngena ila kati ko ka nyadi enda nya. Chapi ke manah nya tadi diganti ngena jelu bukai kini. Udah tu meh kitai ninga ti ok. Beserara dulu kitai ditu. Mupuk dulu aku. Bye bye.